Seo é an chlárbog gel nó cashel muan, an chéad ón eile. Rin William English é, fear arab as an caslein nua hir I gonti lumní dó. Tá na lyricí seo intach I déalach romansach. Cuirte síos chéal lán de ghra ach gan Severus na sealuchas. Bíon an bheirt seo ina ggóilú chlábhog gel, mar ní ró leaba bith acu, agus iad ag isteacht leis na haon agus na srúhanna. Ach, díirte nach neachaí an taran I bhaim go mór an bhan, agus thuí William leis na manaí agus déanacha inné a dheoltaithe. Anis sin hí mé an chulín. Is dócha gur cumú an fón brónach seo sa trú héis déag nuair a bhí cosc stílgéalach na gruige, ba í an chulín an líomh ada gruige chúl an chin. Tá a lán leaganacha den ón seo le fáil a chúla mé é album leis na Old Blind Dogs fit a curú I gló 2006.
Chríchim inniu le slán le mai, áran a screw Andres Macri, a mangar súgach, as céal wochéalog I gonti limni, sa bblion 738. Bhí sé ina chonaí in aice leis an óhain sin an mhaith chearna atá lúte I digil an árainn. Ba bhánaí néireach é, dibar an sagad paróiste é, lena winch le cailín na haite a risisiú, mar sin san árainn seo, dag sé slán a gnáit alin, an óhain agus a hrá, agus é cur tús lena dheoríocht.